Motha long live! Long live, long live! Tipra Motha ayuk lokthok! Ayuk lokthok, ayuk lokthok! Tipra Motha ayuk lokthok! Ayuk lokthok, ayuk lokthok! Animesh Debbarma long live! Long live, long live! Animesh Debbarma. Joining pandani achukphang tei oro chini manjak phaijak borom gwnang block committee, district committee ni adongrok, bishesh bhabe chini Nondo Kumar Reang, chini borom gwnang Bijoy Debbarma, Premlal Molsom, Raju Chandra Reang, norokno ang paiphlaiya hambai yapharo. Hambai yapharo chini tini jara join khlainai takhuk bukhuk songno norokno chwng lamsogo. Ang kwbang kok saglak, kok tomo thangnai 9 tarik, 15 tarik, 19 tarik, 23 tarik YouTube khulok kaino chwngno chirikjak nugo norok hai. Tei bo de chirik rina muchung pho hai. Bini bagwi tini jugdanno chwng torjago, boktritano torjakya. Chwng oro ADC haphango achukmani ulo BJP IPFT ni sorkarno kintu chwng chithi rio, onurudh khaio, mukhyamantri bai malaio, tribal welfare minister bai malaio, deputy chief minister bai malaio, chwng tabukbo onurudh no khai tongkho, chini manthaino ridi. Chini manthai tamo? Camera jara chak tongnai rok, ang siya norok YouTube o de rino hai phano. Tripura ni budget 26,000 koti taka ta. Tribal sub-plan o 31% hwnkhe chwng 7,500 koti manna kwlaio. Kintu chini ADC ni budget matro 584 koti taka. 600 koti phan se kai. Chwng buini bwsani bumung khukai borok joli.